Mikayas chapter 1. Linaon daytoy a libro ti mensahe ni Yahweh ken ni Mikayas at tagamureset iti panawen ti panagari da Jotam, Ahaz ken Hezekias iti Juda. Dagitoy ti impakaammo ni Yahweh ken kuana maipapan iti Samaria ken Jerusalem. Dumngeg kayo, dakay amin at tao. Dinggen nyo, daytoy, dakay amin nga agnaed iti daga. Agsaksi ti Apo a Diyos iti maibusor kada kayo. Agsao manipod iti nasantuan a templo na. Rumwar iti nasantuan a taeng na. Umulog ken magna iti tapaw dagiti bantay. Margaay dagiti bantay a payatan na. Malunag da akas iallid ket agayos da akas danom nga agtinag iti derraas. Mapasamak amin dagitoy agsipod ta nagbasol dagiti Israelita ken iti tinalikodan da ti Dios. Siya sino ti akimbasol iti panagtalikod ti Israel? Dagiti tattao ti Samaria. Siya sino ti nagdaydayaw kadagiti Diyos-Diyusan ijay Juda? Dagiti tattao ti Jerusalem. Ngarod, kastoy ti kuna ti Apo. Pagbalinek ti Samaria ang nagrebaan iti away nga ubas, laeng ti mabalin nga imula. Gabsuon ko dagiti narba a bato ti syudad kadagiti tanap tapno agparang dagiti fondasyon na. Maburburak dagiti napateg nga imahen sadyay. Ket mapuuran dagiti amin nga indaton dagiti agserserbi kadagiti Diyos-Diyusan. Ken maiwarwara akas rugit dagiti amin nga imahen. Nagtaod dagitoy kadagiti tangdan dagiti agserserbi kadagiti Diyos-Diyusan. Ket ita maipandamet kadagiti agserserbi kadagiti Diyos-Diyusan ti sabali a lugar. Kinuna ni Mikayas, gapo iti daytoy, agasog ken agdung awak, magnaak akasaka-saka ken lamulamo a mangipakita ti latingit ko. Agtaguubak akas ti atap nga aso ken agdung awak akas ti abestros. Ngamin, saan ang maagasan ti sugat ti Samaria. Dandani sa gabaen nan, daytoy ti Juda kit dimmano nen kadagiti ruangan ti Jerusalem apag naedan dagiti tattao. Diyo ibagbaga kadagiti kabusor tayo ijaygat ti pannakapermek tayo. Diyo ipakita kadakwada ti panagsangit yo. Tattao iti ili ti Afra. Ipakita tayo ti ladingit tayo. Babaen iti panagtulid yo. Iti tapo. Tattao ti Safir. In kayo iti sabali adaga. In kayo asilamulamo ket nakababain ti kasasaad yo. Awan ti makarwar asibibiyag kadagiti umili ti saanan. Inton mangigyo ti panagdungaw dagiti tattao ti Bet-Esel maamman nyo nga awan pagkamangan sadyay. Agur-uray asigagar itulong dagiti tattao ti marot. Gapo ta indisuor ti Apo ti digra iti asideg ti Jerusalem. Da kayo at tattao tilakis ipakuyo dagiti kabalyuyo kadagiti lugan apakigubat. Da kayo ti nangisungsong agbasol ti Jerusalem.
tatinulad yo ti dakes nga aramid ti Israel. Ita, da kayo at taga Juda, agpakada kay iti ili ti Moreset Gat, awan ti tulong amauray dagiti ari ti Israel nga aggapo iti ili ti Aksib. Tattao ti Maresa, ibaga ti Apo aya yawat na kayo iti kabosor amang sakop iti iliyo. Mapanto aglemeng dagiti pangulo ti Israel iti rukib ti Adulam. Tattao ti Juda, pakuskusan nyo dagiti ulo yo amang ipakita iti ladingit yo. Dung awan nyo dagiti patpatken nyo nga anak. Wen, kuskusan nyo dagiti ulo yo akas idi ulo ti tumatayab a buitre. Tamaipanaw dagiti anak yo akas balod iti sabaling adaga.